Udah serat tadi. Iya sih. Aku pun udah seraknya. Cuman nggak takut, nggak sanggup lagi. Dari tadi batuk-batuk kan, aduh udah gak betul lagi gatal-gatal tenggorokan. Mana? Oke, emang. Ayo, Bang.
maroha doho pikirata martang yang nahohom mahita. Amen. Tapuji matuhata marhite edde sian buku edde nomor 10 ayat sada sahatrodi ayat tulu. Marhite-hite guarni debata ama, dohot guarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni tod di parbadia, na tumo palangit, dohot tanoon. Amen. Akka di boto hamudo, nama korhod habengeton ni rohado, pangujunan di haporsiaw muna. Alay ikon adong do ulaon naung sun denggan di habengetoni. Asa tungtang situtu jala halak si sadok hamu akan so hurangan di manangaha martua do naposo na mangulahon si songoni didapot tuan na di haroronai. Haleluya. Martang yang mahita ale debata ama na di Banua Gijang puji-pujian hasangapod dohot hamoleteod usobahan hami tuho marningot silehon-lehon mi nabalgai tuhami jolma na di pardangolanon ima anakmu Yesus Kristus na sinurumi sian Banua Gijang alani hami gabe nadangol doibana jalan adap napogos ola tuwi mana di bara di Bethlehem
asama mora hami, sair rajai jala togu-togu hami, marhite-hite toddim, asalam huida hami, godang ni holong ni roham, na pinapatar ni anak mi. Amin. Dulma hamu. Tangihon hamuma patik ni debata nadienet sian buku 1 Petrus bidu 2 ayat sia. 1 Petrus bidu 2 ayat pasiahon. Alai marga na pinilit dohamu, hamalimon naraja bangso nabadia, hum di gonggomanna, asatung dibaritahon hamu, dinggan ni harohaon ni ibana, naung maju hamu, sian naholom tu hati uron na halongangani. Ulangi hami, alai marga na pinilit dohamu, hamalimon na raja, bangso na badia, hum na ginonggoman na, asatung dibaritahon hamu denggan ni harohao ni ibana, naung maju hamu, sian naholom tu hati uron halongangani. Songoni ma sahat ni patikna atong rak mangidogogo mahita tu debata laho mangulahon patiknai rak mahita mardok. Ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon laho bar tu patikmi. Amin.
atau poti dosa tanda gudangi tua dopan ni debata martangi yang mahita di bagasan rohata. Ale Tuhan debata pargogo nasuhatu dosan para si roha nasumurung aman di Tuhan Yesus Kristus si Pangulo hami halak pardosa nadangolon ro tujulo ni habangsa habadi omi manopoti jala mangangguk kod dosa nami masay jod huarsay hami ho marhite hite pikiran dohot hata dohot pabahenan nami naroai dang huholongi hami hosian nasa rohanami dohot nasa ate nami dohot nasa todinami dohot nasa gugunami nang dongan nami dang dosod diri nami ubain hami dibaheni tamado rimasanmu jala uhumanmu hami tuhamatean saliling ni liling na alay nama porus mahami nuaing tuasini roham nagudangi mangido sian nasa rohanami hasesaan ni dosa nami saluhutna sayurupi mahami paubahon rohanami sayurupi mahami paubahon rohanami alani Tuhan Yesus Kristus anak haholongan ni roham si Pangulo hami dohot alani guarmu nabadiai ale Tuhan saya asima roham dihami halak na dangolon amen tabigema hata baga-baga taringot tuhasesan ni dosa songonodo hata ni Jahoba unang homabiar ayaw do si luluhon ho nunga pola hujau guarmu au napunaho hasangapo madi debata nadigijang amin. Tabigema hatani debata turpu epistel di minggu tasadarion sian Roma saplonom
Mamukasian ayat 10 pitu sahat rodi ayat 20. Tajaha mamargati soring pumulai hami ma ayat naparjulu. Kata parujungan huapoi mahamu akadongan jaga kon hamu ma akan nama mamikasi perselisian dohot pergasipan mangalopoda naung ginur hamuna jala pasiding hamu manasida. Anu nga terbarita Pangulo yang muna tu saluhutna ido halalas ni rohaku di hamuna alai naing madi rohaku marbisuk tunadenggan hamu polin pasidikon naroa. Ido sahatna mertua doakan atau mangihon hatan di debata jalan au peopsa. Amin. Tidak ko mahaporsiaw tay songon na hinatidak ko ni dongata sa haporsiaw di sadop portibion rak mahitamadok au porsea di debata jahuba ido ama pargugo na suhatu dosan na tumapalangit dohotano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata jahuba na sasadai iman tinubuhon ni si Maria nagabi-gabi asetod di porbadia adorang suhabubuhan ido tuhata na tumaw na bernet di panghuman ni silatus na matetarpajal lo ibana di hau pinarsilang na tua tu banua turun ditanom na mula mangulu di hari patuluhon na manaik tu surgo lauhud dulu siamun di debata jahuba amanai pargugo na suhatu dosani
disimai bana pai mamulak sugut tutanoon manghumi halak na mangulu dohot namate au porsea ditod di perbadia jala adong sada huria nabadia huria hatopan halak Kristen akan nabadia dohot di hasasan di dosa dohot di hatai namadok mulak mangulu sugut daging ni halak nong mate dohot di hanguluan nasora suda. Amin. Kemarin. Shalom. Hamuna dongan saha porseon di bagasan gorni Tuhan Yesus Kristus. Andorang sojina hono odolan ni tikting ni huriata di hari Minggu sadarion atas gorni parhalado HKBP Yogyakarta Resort Yogyakarta. Parjolo mahu pasat hami hata horas-horas tuhita saluhutna. Doh tu akadongan naon dope rap marsaur di parmingguan HKBP Yogyakarta sadarion. Hupasat hami matabe di bagasan guarni Tuhan Yesus Kristus. Horas ma dihita saluhutna. Udut tusi tabege ma odolan ni tikting ni huriata sadarion. Tarsura di hata Indonesia. Jala boy tajala di papan pengumuman ni huriata. Manang marhite soft copy tikting ni WA grup wilayah atau kategorial. Yang pertama, nama, arti, dan topik minggu tanggal 28 Desember 2025. Nama minggu Dung Ari Natal. Topik memperkenalkan perbuatan Tuhan. Yang kedua, pelayan ibadah minggu Dung Ari Natal tanggal 28 Desember 2025. Pelayan khotbah Amang Pendeta Dr. Hulman Sinaga MTH. Liturgis Amang Sintua L. Lumban Raja SE. Pembaca warta Inang Sintua Dr. Gigi Vera I. Boru Panjaitan. Yang ketiga, baptisan kudus anak-anak. Pada hari ini Minggu tanggal 28 Desember 2025 di ibadah pukul 9 akan dilaksanakan baptisan anak untuk 6 orang anak, yaitu 3 orang anak laki-laki dan 3 orang anak perempuan. Kiranya menjadi anak yang bertumbuh, anak yang sehat dan senantiasa diberkati Tuhan. Yang keempat, ibadah akhir tahun atau tutup tahun 31 Desember 2025. Ibadah jam 18.00 WIB di gereja. Berikut laporan keuangan dan laporan kegiatan selama tahun 2025. B. Ibadah jam 00 WIB. Naposo Bulung di gereja diharapkan sudah berkumpul mulai jam 23.30 WIB. Yang ketiga, C. Ibadah tutup tahun di keluarga jam 00 WIB. Tersedia acara hard copy atau soft copy dapat diterima dari Sintua wilayah masing-masing. Yang kelima, ibadah tahun baru 1 Januari 2026. Ibadah tahun baru dilaksanakan jam 10 WIB dan di ibadah pukul 17.30 WIB. Dengan penuh rasa syukur, mohon kehadiran jemaat untuk beribadah. Yang keenam, pembagian almanak atau kalender HKBP 2026 kepada jemaat. Melanjutkan warta minggu lalu, kalender dan almanak HKBP 2026 sudah dapat diambil di Sintua wilayah masing-masing. Yang ketujuh, himbauan pada saat ibadah perayaan Natal dan ibadah lain di HKBP Yogyakarta, hasil koordinasi huria dengan aparatur pemerintah setempat, Polsek, Koramil dan seterusnya, diimbau bagi jemaat pengguna mobil agar parkir yang rapi dan tidak meninggalkan di dalam mobil barang berharga seperti laptop, HP, tas, perhiasan dan lainnya, akan berpotensi mengundang perhatian pencuri untuk niat jahat. Yang kedelapan, parkir kendaraan pada saat perayaan Tahun Baru. Diinformasikan bagi jemaat, halaman sekolah SD Ungaran 1, Jalan Ungaran dapat dipakai untuk parkir selama kita beribadah Tahun Baru tanggal 31 Desember 2025 dan Tahun Baru 1 Januari 2026. 9.
KRIS Bank BNI dan KRIS dan BRI OPS Huria, Gereja HKBP Yogyakarta. Gereja kita telah menyediakan fasilitas KRIS bagi yang membutuhkan untuk kemudahan pembayaran yang ditempel di bangku atau di dinding sekitar gereja. Yang ke-10, panitia pembangunan. Panitia pembangunan masih kekurangan biaya sebesar 281 juta rupiah. Mohon bagi jemaat yang belum melunasi tok-tok ripe maupun sumbangan donatur diharapkan kesediaannya dengan rekening BNI cabang UGM atas nama Panitia Pembangunan HKBP Yogyakarta atau ke Bank Mandiri dengan nomor rekening yang telah tercantum atas nama Pembangunan Gereja HKBP Yogyakarta. Berikut laporannya ada terpasang di papan pengumuman. Pada tahun 2024 jemaat yang sudah membayar tok-tok ripe sebanyak 191 KK atau 41% dari total jemaat. Untuk tahun 2025 ada 168 KK. Mohon kiranya menjadi perhatian kita bersama untuk mendukung pembangunan rumah pastori ketiga. Yang ke-11, laporan kegiatan pengadaan sound system dapat dicermati seperti yang tertulis. Yang ke-12, penerimaan pelayan guru sekolah minggu, pendamping remaja, tim multimedia, song leader, tim musik dan operator sound dapat kita cermati seperti yang tertulis. 13, daftar yang berulang tahun kelahiran dan pernikahan. Parhalado HKBP Yogyakarta mengucapkan selamat ulang tahun kepada seluruh jemaat yang berulang tahun kelahiran dan pernikahan dari tanggal 28 Desember sampai dengan 3 Januari 2026. Firman Tuhan untuk yang berulang tahun, hai anakku, dengarkanlah dan terimalah perkataanku, supaya tahun hidupmu menjadi banyak. Amsal 4 ayat 10. Yang ke-14, warga jemaat yang sakit dan pemulihan, marilah kita mendoakan kesembuhan bagi warga jemaat HKBP Yogyakarta yang dirawat di rumah sakit maupun yang dalam pemulihan di rumah. Tuhan kiranya memulihkan, menyembuhkan, dan menguatkan. Yang ke-15, persembahan bunga altar. Penyumbang bunga altar untuk Natal tanggal 24, 25, dan 26 Desember yaitu dari keluarga DTC Hombing SA, Inang Sintua R. Baruhuta Barat. Minggu tanggal 28 Desember 2025 yaitu dari keluarga Nyonya Inang Sintua Insinyur DGB Sidabutar, Inang Dokteranda DL Boru Tampu Bolon. Bagi yang berkehendak menjadi donatur bunga altar dapat menghubungi Inang Sintua Nyonya Dokteranda RLCH Malau Boru Nadia. Ke-16, bacaan Alkitab minggu ini. Yang ke-17, jadwal ibadah minggu dan tahun baru HKBP Yogyakarta. Ke-18, keuangan tanggal 19 sampai tanggal 25 Desember 2025 dapat kita lihat di papan pengumuman. Demikianlah warta jemaat kita pada pagi hari ini. Tuhan memberkati. Mari dekor ini.
Tapuji Tuhata marhite ede sian buku ede 460 itu pinasahat tukor ama. Iya kamera. Kesini dia harus dihadap.
Tapuji Tuhata marhite buk edes yang buku edo 467 ayat sada dohot ayat 2.